Beautiful eyes na doon. Beautiful eyes. Beautiful eyes na. Ay, oh, beautiful eyes. Beautiful eyes na. Naiya, sisi. Beautiful eyes na sila doon. Alam niya kinuuna. Isa pa, baby. Isa pa. Eyes mo nga doon sila. Isa pa. Beautiful eyes nga. Yung magandang beautiful eyes. Dali. Palok ko. Isa pa, Sain. Video ba yan, ano? Isa pa. Isa pa. Ayaw yung... Andy. Andy. Ay. Andy ang bebe, oh. Lagyan natin sa Facebook. Gigil na. Gigil naman, gigil. Gigil. Dali. Gigil. Maharap ka pa talaga dito, ah. Oh. Diyos ko, ano? Zayn, tago mo yung dila. Uy. Tago mo yung dila mo, bebe. Tikom. Ay! Naku, tagal. Oh, Ala, Diyos ko. tagal. Naku po. Baka may pa ka nangangin. Bebe, tago mo yung dila mo. Ayun nila, Ano? Tandalo. Ako po, tagal. Yan, lika. Politulet. Ay, ayaw na tumigil. Baka naman mamaya sakit na yan, bebe, ah. Sakit na pala yun eh, no? Baka mamaya, manirisin mo yan. Gumagalaw pa ito. Baka sakit na yan. Sakit na yun. Tiko mo naman, Nadia. Tiko mo yung bibig. Kumuha yung bibig mo. Tiko mo, bebe. Sing. Say na. Hello? Ay! Oo, naku po. Nakabata ka. Sige ba, bebe? Anli ka ba? Oh, tiko mo, Nadia. Tiko mo. bibig. Ito mo yung bibig. Ayaw. Ayaw mo na. Ito mo lang yung bibig. Ayaw na nakaupo. Ito lang. Yan. Dali na. Game na. Show. It's showtime, bebe. Pagod na daw siya. Ayun na nakaupo. Oh. Piket. Piket. Pikit. Naku po. May dila pa. Gigil. Piket, bebe. Ay! Ay! Kinikilig pa. Dali, pikit. Gigil mo sila. Gigil. Piket, bebe. Gigil. Oh, gigil na gigil. Nasa kama ka na naman, ha? Nasa kama ka na naman. Nasa kama ka na naman. Say hi. Hi. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw na.